Kuidas alanud majanduslangusest võitjana välja tulla? Vol 2. Minu nimi on Roland Tokko, olen Eduakadeemia üks asutajatest. Üks küsimus, mida kriisiküsitluses väga paljud inimesed küsisid, oli see, et kuidas hetkeolukorras finantsiliselt toime tulla. Ma jagan sulle mõningaid asju, mille osas võib-olla sa ütled, et see on nii loomulik, ma juba olen seda teinud, aga ma jagan seda siiski, sellepärast et ma usun, et on inimesi, kes on tänases olukorras võib-olla hirmust ja kõigest muust tulenevalt sellises situatsioonis, kus nad ei suuda mõelda selgelt ja neil on lihtsalt vaja, et keegi neile ütleks samm-sammult mõned lihtsad asjad, mida teha. Ja kui sa ei ole ise selles olukorras, kus sul finantsiline olukord nii hull on või sa oled juba mingid sammud ära teinud, siis ole hea, jaga seda videot või jaga neid nõuandeid teiste inimestega, et me võimalikult paljud inimesed suudaks tuua nii heasse positsiooni finantsiliselt kui võimalik. Esimene asi on see, et vaata üle kõik oma kulud, mida sa täna teed. Kus sa saad midagi ära lõpetada või vähendada või kellegagi jagada. Äkki on sul mingid asjad, mida sa ei pea ise maksma täies mahus. Äkki sa saad neid jagada kellegiga koos. Teine asi on see, et kui sul on laenud, siis vaata üle pangaga tingimused. Sul on võib-olla võimalik neid laene ajatada või siis mõneks ajaks peatada. Eks sul on võimalik laenumaksed mingiks perioodiks kinni panna ja see annab sulle vähemalt mõningase sellise rahutunde ja mõningase perioodi, kus sul, kui näiteks oled sissetuleku kaotanud, siis annab sulle sellist puhvrit, et sa ei pea kulutama selle peale. Uuri oma pangast, erinevaid võimalusi nad pakuvad. Kolmas asi on see, mis on, ma arvan, kõige olulisem selles olukorras, on see, et suhtle ja kui sul on mingisugune olukord finantsilises osas, kus sa kellelegi leiad võlgu või sa ei saa midagi maksta, siis kõige hullem, mis sa teha saad, on see, et sa lihtsalt kaod ära. Sa mitte ainult ei tekita endale finantsiliselt hullemat olukorda, sellepärast et võib-olla sulle antakse inkassosse või kaevatakse kohtusse või mis iganes muud pidi, mis võib sulle lõppkokkuvõttes finantsiliselt oluliselt kulukamaks minna, aga mis on veel hullem, on see, et see võib mõjutada väga tugevalt sinu isiklikku brändi või sinu isiklikku siis siin maailmas nii-öelda kuvatust ja kui sinu kuvand või sinu kohta liikuvad jutud muutuvad negatiivseks ja see hakkab levima, siis see kahjustab sind oluliselt rohkem kui ainult see üks konkreetne finantsiline olukord. See võib mõjutada sul võimalusi saada osa mingitest muudest asjadest, mingite muude inimestega mingid kokkuleppeid teha. Nii et väga-väga oluline selle juures on see, et olla avatud ja suhelda inimestega ja rääkida neile ausalt. Kui sa näed, et sa ei saa maksta või kui sa näed, et sul on raske olukord, siis anna sellest teada ja räägi läbi. Võib-olla on mõne inimesega võimalik jõuda kokkuleppele, et sa näed lihtsalt, sa ei saa kogu seda summat niikuinii maksta praegusel ajal, et äkki sa on valmis sellega, et sa maksad mingi osa või et sa maksad mingi osa ja sa lubad seda tasuda kunagi hiljem selle, mis sa saad. Aga hoia seda inimest kursis, jaga infot ja kui sa näed olukord läheb hullemaks, siis samamoodi ära lõpeta seda suhtlemist ära kao ära. Samamoodi ettevõtjana, kui sa täna oled olukorras, kus sa näed, et sul täna sissetulekuid enam ei tule peale, kliendid on ära kadunud ja sa ei saa võib-olla oma töötajaid hoida, siis selles olukorras vaata ühte asja, vaata seda, et kui sa näed tõesti, et sa mitte mingil juhul ei ole võimalik nii-öelda ellu jääda, sul igal juhul tuleb see ettevõtte kinni panna, siis variant 1 on see, et sa lihtsalt kas siis lõpetad selle ettevõtte ära ja paned kinni või teine variant on see, et kui sa näed, et sul kohustused lähevad liiga suureks, siis vaata, et sa õigel ajal teed pankrotiavalduse. Sellepärast, et kui sa seda ei tee, siis sa vastutad oma isikliku varaga ja lisaks sellele, et su ettevõtte kaob ja su sissetulek sellest kaob, lisaks tuleb sul panna käiku kogu oma isiklik vara. Nii et vaata see väga-väga hoolikalt üle ja loomulikult 5 ja kõige olulisem osa sellest on see, et vaata ja leia võimalusi, kuidas tekitada lisasissetulekuid. Mis on need asjad, kus sa saad täna panustada, olla kasulik ja teha midagi sellist, mis sulle lisasissetulekut toob. Tänane olukord toob väga palju uusi võimalusi. Kui sa sellele keskendud, kui sa vaatad, mida inimesed täna vajavad, siis tõenäosus on, et sa leiad midagi, kust
sissetulekut tekitada, et sellest tänasest olukorrast üle olla ja järgnevat sellest majanduslangusest nii-öelda võitjana välja tulla ja olla paremini valmis kui kõik teised või parimal viisil, kuidas sina saad olla. Kui sa tead kedagi, kes peaks kuulma seda videot või nägema seda videot, siis ole hea, jaga seda selle inimesega ja näeme juba järgmistes videotes. Tšau!